Кӕддӕр мын Джусойты Нафи дзӕнӕты бадӕт, афтӕ зӕгъы: Нӕ зонын, дӕхимӕ дӕм куыд кӕсы, фӕлӕ дам мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕхӕдӕг дӕхи мидӕг амардтай стыр актеры курдиат. Уый цӕмӕн зӕгъын? Алы куыст дӕр цымыдисон у. Алы дӕсниад дӕр у тынг цымыдисон. Ӕмӕ джы кӕд зӕрдӕйӕ архайай, уӕд дын ӕнӕмӕнгӕй дӕр исты бантысджын. Мӕ афтӕ нӕуи удыхъӕдӕй та ӕз мӕхӕдӕг дӕн ахуыргӕнӕг. Уымӕн мӕ уӕлдӕр ахуырадтӕ райстон куыд ахуыргӕнӕг, куыд ирон литературӕйы ахуыргӕнӕг. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы ахуыргӕнӕг. Мӕ еныр мӕнӕ кӕй ранымадтай уӕлдӕры, уыдон та рӕстӕг йӕхӕдӕг дугахӕм уыди, ӕмӕ мӕнӕй рӕстӕг йӕхӕдӕг афтӕ куыддӕр ралӕвӕрдта, акуыстон дикторӕй дӕр. Мӕнӕ фыццаг телевидени куы сырӕзти, хӕдбар телевидени кӕй хуыдтам, ӕви ма куыстон дикторӕй дӕр. Ну, парламенты куыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ну, фыццаг уартӕ нӕхимӕ институт дӕр ракуыстон йӕ райдианы ахуыргӕнӕгӕй. Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ кӕй ранымадтай, уыдон рӕстӕгмӕ дугимӕ афтӕ иумӕ сӕр куы бахъӕуы, уӕд чи хъуамӕ цыдӕр архайд равдисай. Мах чысыл адӕм стӕм ӕмӕ куы азилӕм нӕхъӕн дунейыл, куы фӕзилӕм, уӕд чи Ирыстоны рӕсугъддӕр никӕй ссардзыстӕм. Мах мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Абон чысыл кӕмдӕр ӕфхӕрд стӕм, чысыл ӕз лӕмӕгъ журын чысыл, фӕлӕ афтӕ куы сисӕм, иумиаг сисгӕ, уӕд стыр зиӕнттӕ бавзӕрстам. Мӕнӕ ирон 15 азы хӕдбарӕй, сӕрибарӕй цӕрӕм. Мӕ сӕрибардзинад афтӕ хъуамӕ ма ӕмбарӕм, ома сӕрибар стӕм, мӕнӕ цы фӕнды, уый кӕнӕм. Сӕрибаргӕнӕнимӕ уӕм нархайды кӕмдӕр нӕ куысты, цӕмӕй нӕ мачи дара ӕмӕ нӕ ма хъыгдарой, афтӕмӕй кӕмдӕр нӕ курдиаттӕ райхӕрой. Фӕлӕ мах Ирыстоны раз сӕрибар не стӕм. Иу гоймаг дӕр нӕ сӕрибар нӕу Ирыстонӕн йӕ абон ӕмӕ уӕлдайдӕр йӕ сомбоны хъысмӕты раз. Мӕ хъуамӕ кӕддӕриддӕр ӕмбарӕм. Ӕмӕ Къостайӕн и катай. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы. Куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕугӕ ӕлдарӕй тыхгӕнӕг хӕццуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕццумӕ кӕд искуы фӕндонӕй, ӕууӕнккагӕй радтай рӕстынхъӕл дӕ бар, мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕццуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Мидхъуыддӕгты органтӕ мӕн дӕр барадхъахъхъӕнӕн органты ӕнӕзакъонӕй кусӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ уым конкретонӕй фыст сты кодекстӕ дӕр ӕмӕ алы хъуыддаг дӕр. Фӕлӕ ахӕм закъон нӕй, ӕмӕ ды ма спайда кӕнай адӕймагдзинадӕй. Закъон та афтӕ алчидӕр ӕмбары, ӕмӕ йын ис алыгъуызон ӕддӕсы хуыйны. Фӕзилӕнтӕ гӕнӕн иуырдӕм дӕр араза, иннӕрдӕм дӕр, уымӕн ӕмӕ уый дӕр наукӕ у. Юриспруденци уый наукӕ у. Ӕмӕ афтӕ фыст сты, ӕмӕ мӕ дӕ куы бафӕнда, уӕд чи спайда кӕнджынӕ адӕймагзинадӕй афтӕ рӕсугъд, мӕ хуыздӕрӕн гӕнӕн нӕй. Хен алкӕмӕн фындрокӕн чи сарӕзта, уыдон дӕр сты алыгъуызон ӕмвӕзадыл, алыгъуызон фыдракӕндтӕ. Хен иугӕр лӕг куы амарай, кӕнӕ сӕлдар лӕг куы амарай, кӕнӕ кӕмдӕр разбой куы саразай, кӕмдӕр, уӕд кӕй хъӕуы, уым зын спайда кӕнӕн у адӕймагдзинадӕй. Фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймаг не рхъуыдыйӕ бахауа кӕмдӕр, мӕ фӕрӕдийы. Мӕ уымӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр ныппарӕн хъӕуы кӕмдӕр закъонмӕ гӕсгӕ чи дӕ бон уымӕ спайда кӕнай, мӕ йын ныппарай. Мӕнӕ Къоста куыд фыста, сонт рӕдыдӕн барст. Иугӕр лӕг ма амар, уӕдта мал рӕдыдзинадӕн дӕр сраст кӕсын, ныппарӕн имӕ сраст кӕнӕн и. Мӕ ӕз фылдӕр архайдтон адӕймагдзинадӕй басӕвын. Кӕцыфӕнды фыдракӕнд дӕр домы адӕймагдзинад. Мӕнӕ фӕстагмӕ уый тыххӕй ӕрымысыдысты суд присяжных адӕм хъуамӕ байхъусой, мӕн кӕд ныппарӕн исы, уӕд гӕнӕнимӕ закъон фӕсте аззайы. Мад адӕм зӕгъынц, ныппарӕн ын ис, мад лӕг ссӕрибар вӕййы. Афтӕ раст у мӕнмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны Республикӕ Уӕрӕсе ӕрдыгӕй нымадгонд куы рцыди куыд паддзахад, уӕд йӕ хӕдфӕстӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федераци бафыстой бадзырд. Афтӕ хуыйны уыцы бадзырдӕн йӕ ном Хӕлардзинад, ӕмгуыстад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй. Ме бафыстой уӕд Уӕрӕсейы президент Дмитрий Медведев ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Кокойты Эдуард. Ерын уӕлдӕр, хӕумӕй ахсджиагдӕр ма ахъаззагдӕр базырд махмӕ Иннӕ базырдтӕ иуылдӕр сты мӕ ныхасы базырды бындурыл. Мӕ ныхасы базырды нымайын сӕйрагдӕр мӕ хайад дӕр райстон. Уый уыди Кремлы Екатеринский залы 17 сентябры 2000 азы. Мӕ у иуыл сӕйрагдӕр базырд. Уымӕн мӕнӕн уый дӕтты алы фадат дӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстон размӕ цӕуа ӕмӕ амайа хӕдбар паддзахад. Студент куы уыдтӕн, уӕд мӕ хъуыдыйы уыди, уӕлдӕр ахуыр куы фӕуон, уӕд зонады исты архайын райдайон. Ӕмӕ ӕфсадӕй куы рыздӕхтӕн, фӕдӕн мохуыр ӕфсадмӕ ссыдтӕн, рыздӕхтӕн. Ӕмӕ уӕд кусын райдыдтон, мӕн ахӕм уыдис уӕртӕ культурӕйы парчы уыдис иу спортшкола, Дадиани скъолайы хуыдтой. Мӕ уым тренерӕй кусын райдыдтон. Мӕ уый фӕстӕ, иу аз фӕстӕ фӕсидтысты фӕскомсӕдисмӕ. Мӕ уым дӕр ракуыстон афтӕ фӕзмӕрдӕй. Ӕмӕ стӕй Советон Цӕдис куы фехӕлди, бӕлвырддӕр зӕгъгӕ, уӕд нал дӕр уыди партион органтӕ, нал дӕр фӕскомцӕдисон органтӕ. Ӕмӕ уӕд Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдтӕн, бацыдтӕн университетмӕ, уӕд чи ректорӕй куыста, дзӕнӕты бадинаг Галазты Хсарбег. Ӕмӕ йӕм бахатыдтӕн, зӕгъын, мӕ аспирантурӕмӕ фӕнды, мӕ зӕгъын, куыд бакӕнон, цы бакӕнон. Мӕ мын уый афтӕ зӕгъы, афтӕ, дам, нӕ рауайджын хъуыддаг. Уӕдӕ куыд? Кӕд, дам, дын уӕхи университет, институт рарвитой направление, уымӕ сӕ хъӕуы ахӕм специалист, ирон литературӕйы специалист, уӕд, дам, мӕн ахуырдӕм ссӕуджынӕ, мӕ, дам, иннӕтимӕ иумӕ. Создавать кӕнджынӕ кандидатскитӕ, ссарджынӕ, дам, къухдариуӕггӕнӕг, мӕ, дам, дӕ хъуыддаг уӕд расӕвджин. Мӕ уӕд ӕндыгъд рӕстӕг уыди, хам стӕй уӕд уым дӕр райдыдта Цӕгат Ирыстоны Мӕхъӕлимӕ хъаугъазинад. Мӕ ӕз куыстӕттӕн фӕстӕмӕ куыстмӕ бацыдтӕн фӕскомцӕдисы горӕты комитетмӕ. Мӕ чидӕр телефонӕй фӕдзырдта. Ме систон, мӕ мын афтӕ зӕгъы: Комсомол уыдзӕн, хо. Мӕ, дам, мӕ кукуйты Тарзан хъӕуы. Зӕгъын, хъусын дӕм, Людвиг Алексеевич, базыдтон ӕй, Людвиг Алексеевич уӕд ректорӕй куыста институты. Суай ма, дам, мӕнӕ институтмӕ кӕддӕм дӕ ӕвдӕлы уӕд. Мӕ ссыдтӕн. Мӕ мын афтӕ Зӕджы хъӕудӕм дӕттӕ галазу, мӕзӕн хуе. Мӕ дам дӕсӕгӕй фӕнды афтӕ аспирантура мӕзӕн хо. Уӕд дам хастӕккӕ фӕстӕмӕ аздӕх. Мӕ дам кӕм кусыс, уым дам ныффыс куырдиат, дӕхи уырдыгӕй суӕгъд кӕн. Стӕй фӕстӕмӕ ардӕм раздӕх, мӕ ам дӕр ныффыс куырдиат. Мӕ дам дӕ ӕз райсдзынӕн ӕрмауал рабарантӕй, стӕй дам дын ратдзӕн хӕусы направление, мӕ дам ӕй ахӕсдзынӕн, ныццӕвдзынӕн, дам, дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. Мӕ афтӕ бакодтон цыдӕр, радта мын направление, мӕ мӕнӕ Гоститы Натали, хорз хорз, иумӕ сыдыстӕм, уымӕн дӕр уыд иу направление, мӕ уым сыздавод кодтам мах кандидатон минимумтӕ философийӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй, стӕй специальностӕй. Мӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди рухсабадинаг Джыккайты Шамил. Пълан дӕр сарӕзтам, диссертаци фыссын дӕр райдыдтам. Уымӕн мӕ мӕхи тынг фӕндыди уӕд. Фӕлӕ куы рхӕццӕ уым дӕр сызмӕсти хъуыддаг Цӕгат Ирыстонӕн уӕд йӕхи территорийыл бахъахъхъӕнӕн нӕ уыди, цӕттӕ кодтам Махачкаламӕ Дагестанмӕ, уым хъуамӕ бахъахъхъӕдтаиккам. Фӕлӕ ахӕм райдыдтой. Уавӕр скарз и, уым дӕр, ам дӕр, мӕ уавӕр намадта, йе низам куы ныууагътай мӕ куы уӕд ӕндӕргъуызон рауадаид куыддӕр, фӕлӕ баззадтӕн ам, мӕнӕ ам ме мбӕлттимӕ. Уӕд уыдис парламенты фыццаг фӕсидты депутаттӕ мӕ, ам дӕр уыдтӕн фыццаг фӕсидты, мӕ мӕ бирӕ бӕрцӕй нал равдӕлди мӕ диссертаци бахъахъхъӕныны фадат. Мах афтӕ баззади. Ӕз никуы хъуыды кодтон, мӕ кӕддӕр тыхон структурӕты кусджынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕд уавӕр куыд уыди, уӕлдӕр ма загътон, ӕндӕгъд уыди. Ӕмӕ ӕддагон знагӕй уӕлдай ма уыди мидӕггагон знаг дӕр. Ӕмӕ хӕусы знаг иуӕгдзинад нӕ нымӕг кодта. Карздӕрӕй-карздӕр кодта. Адӕм тынг тыхстысты уӕд мидӕггагон знагӕй. Ӕз гъеныр конкретон ӕгъдауӕй нӕ зондзынӕн, кӕд ӕмӕ сыхуыз ӕмӕ чи, фӕлӕ бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, нӕ азты райдианы мидӕгӕй махӕн нӕ республикӕйы уыди хӕццӕзинад. Ӕмӕ иу къорд иннӕ къорды не мбӕрста. Мӕ афтӕмӕй ссыди хӕццӕзинад, адӕм тынг тыхстысты. Ме мбӕлттӕй уӕдмӕ бирӕтӕ куыстой мидхъуыддӕгты органты. Мӕ мӕм бахатыдысты, кӕддӕм дӕ бон уӕддӕм, уӕд кадртӕй сухгонд аздад. Иумӕ мӕ чи куыста, мидхъуыддӕгты органты, уыдонӕн сӕ фылдӕр гуырдзиӕгтӕ уыдысты, ма фордӕг сты. Мӕ ног кадртӕ та зивӕгӕй цыдысты мидхъуыддӕгты органтӕм, уымӕн мӕ уӕд ахӕм рӕстӕг уыди, алчидӕр кӕцыдӕр къорды хайад иста мӕ знаджы ныхмӕ архайдтой. Фӕлӕ мӕм куы бахатыдысты, уӕд сразы дӕн. Мӕ гъевӕд нӕуӕз ӕхсӕзӕм азы майӕ мӕйӕ мӕнӕ хен фарони онг бакуыстон мидгъуддӕгты органты. Спорты архайын конкретонӕй уӕззӕуттӕ исыны спорты штангӕ ӕз раджы райдыдтон архайын. 10 азы мыл куы цыди, уӕд. Ӕмӕ мӕ иу стыр бӕллиц уыди, уӕд уӕдмӕ уыди Хорз штангисттӕ. СССР спорты мастертӕ, СССР дунеон классы спорты мастертӕ. Сӕвиттӕм ардӕм спорт ашы хуыз ӕрхаста Косты Гри. Мӕ Косты Гри уӕд уыди тынг популярон. Ӕмӕ мах сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, алкӕй дӕр фӕндыдис, ӕмӕ Грийы хуызӕн рацӕуа. Мӕ стӕй базыдыстӕм, бирӕ ӕмбӕлттӕ уыдыстӕм, базыдыстӕм уырд. Мӕ бӕллиц уыди кӕддӕр сыххӕст кӕнун СССР спорты мастеры норматив. Мӕ мӕн ӕнтысгӕ дӕр бакодта, стӕс азы ссыди, фыццаг курсы уыдтӕн, мӕ хивӕд сӕххӕст кодтон хӕусы кадджын номы норматив. Ӕмӕ уый мӕнӕн фадат лӕвӕрдта, цӕмӕй уый фӕстӕ мӕнӕн мӕ бон у кусын сывӕллӕттимӕ кӕмдӕр секцийы мӕ сахуыр кӕнын спорты ашыхуызын дӕсныйадмӕ. Уӕдмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махуыр дӕр фӕдӕн. Институты ӕмӕ мӕ фӕсидтысты Советтон ӕфсады рӕнхъытӕм. Мӕ афтӕ уыди, ме фсадмӕ куы нӕ уӕд, уӕд ирон лӕгыл нӕ фидыдта. Мӕ мын фадат та нӕ уыдис, ӕмӕ уыдис уыцы рӕстӕджы уӕртӕ Советтон централон ӕфсӕддон клуб ЦСКА кӕй хонӕм, уый уыдис ӕндӕргъуызон клубтӕ дӕр. Фӕлӕ мын фадат нӕ фӕци уыдонӕй искуыдӕм бахаудаин, уый. Ма ацыдтӕн ӕфсадмӕ, ӕфсадмӕ бахаудтӕн уартӕ дард хурскӕсӕнмӕ, фӕдӕнджы афӕзы мӕрдӕг. Рыздӕхтӕн, мӕ мӕхӕдӕг нал архайдтон спорты, фӕлӕ мӕ уӕлдӕр куы загътон кусын байдыдтон, уӕд мӕнӕ хӕусы Дадиани скъолайы сывӕллӕттӕм ӕртымбыл кодтон, мӕ сахуыр кодтон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис куыст, ерын дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахуыргӕнӕджы куыст дӕр ӕмӕ тренеры куыст дӕр. Фӕлӕ ма уӕлдӕр загътон, уӕд дугъӕвтӕ уыди рӕстӕг. Рӕстӕгӕй ӕгъатырдӕр мӕ мӕнгарддӕр ничи зӕххы Мӕ дӕ дӕхи фӕндон нӕ, фӕлӕ дӕ кӕмдӕр йӕхи фӕлгӕтты хъуамӕ кӕмдӕр та кӕна. Мелхъумӕ сразу ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй. Мӕ афтӕ рауади мӕ хъуыддаг. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, мӕ сын соны ныхасыл дӕр лӕг баууӕнды, уымӕн ӕмӕ сты фӕлтӕрд адӕм, куырыхон адӕм. Еныр ӕз мӕ рӕстӕджы куы ахуыр кодтон, уӕд ахӕм ахуыргӕнджыты къухты рацыдтӕн. Зӕгъӕм, Мамиты Гига, Схуырбаты Елизавета, Медойты Бубулка, Плиты Гацыр, Плиты Муссӕ, Хуыгаты Илья, Битарты Зоя, мӕнӕ фӕсарӕйнаг кафедрӕйы Уалыты Зина, Шахпаронова Циала, уӕртӕ физикон хъомыладмӕ спорты кафедрӕйы Бестауты Боря, Шошиты Хъазбег, Джалалов Саша, Гаглойты Альберт, уырдыгӕй уӕлдӕр рацӕуӕм Сыбырты Людвиг, Саулохты Тамуся, Санахъоты Юля, уырдыгӕй рацӕуӕм научный институтӕй, махӕн лӕвӕрдтой лекцитӕ Гӕбӕраты Никъала, Жӕнӕты Бадет, Джуссойты Нафи, Дзуццаты Хадзымурат, Хъазиты Мелитон, Хъодалаты Герсан, Хӕудон иуылдӕр сты кӕронмодтон ирон тырысайы хуызтӕ. Мӕ сӕ иу ныхасыл дӕр уыди ууӕндӕн. Йе вӕййы ахӕм адӕймаг, мӕ сфӕнды куы разура, мӕ йӕ митӕм гӕсгӕ уӕд ыл нал баууӕнддзынӕ. Фӕлӕ нӕ зоны, мӕнӕн ис бирӕ ӕмбӕлттӕ, мӕ мыл ууӕндынц. Ну, кӕмдӕрты акуыстон ахуыргӕнӕгӕй дӕр ӕмӕ мыл уыдон дӕр ууӕндынц. Йе хаттӕй-хатт афтӕ вӕййы, ахӕм зӕрд дӕр ис, ахӕм рӕстӕг дӕр, мадам лӕг йӕхиуыл дӕр нал ууӕнды. Йе нӕ зонын, ӕз ма куы зӕгъын, чи зоны, кӕмдӕр цыдӕр хуызы рост нӕ загътон, фӕлӕ мӕхи пайдайӕн нӕ загътон. Уыди ахӕм рӕстӕг, мӕ иу мах мӕнӕ фыццаг телевиноды рӕстӕджы разырдтам ахӕм информаци, цӕмӕй адӕм ма тыхсой. Ме сӕм кӕмдӕр нӕхӕдӕг бафтыдтам, афтӕ цӕмӕй зӕрдыл дарыны, цӕмӕй адӕм чысыл сӕхицӕн ныфс радтой. Мӕ уый, уый тыххӕй норыстам, мӕ сӕ сойгӕ кодтам кӕнӕ кӕд уый тыххӕй ростам, цӕмӕй пъаникъа ма уа, ма адӕм ма тыхсой. Ерын Ӕз мӕхӕдӕг никуы хъуыды кӕнын, ме кӕмдӕр афтӕ кӕмӕндӕр мӕнгорджинад сарӕзтон кӕнӕ фӕсайдтон ахӕм хуызы, ме сӕрдил бандӕвта мин кӕмдӕр зын уыди, нӕ зонын. Уый адӕм бафӕрсӕн кӕй ӕууӕндынц мыл ӕви не ууӕндынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ мыл ӕууӕндынц. Адӕмы хорзӕхтӕ куы уӕд дӕуӕй хъӕзныгдӕр лӕг нӕй. Мӕ адӕмы хорзӕх куы нӕ уа, уӕд къарера нӕ, фӕлӕ сыгъзӕринты бын куы фӕуай, уӕддӕр, уӕддӕр ничи дӕ, мӕ дӕ ничи хорзӕх нӕй. Уыдон иуылдӕр зӕгъӕл сты. Ӕхсатӕ ӕмӕ къарератӕ, уыдон фӕстагмӕ сӕ быны фӕвӕййынц, кӕмӕ вӕййынц, уыдон. Рафӕлдӕхы сыл. Фӕд адӕмы хорзӕх куы дӕуӕй хъӕзныгдӕр ӕмӕ амондджындӕр лӕг нӕй. Уӕлдайдӕр дӕ адӕмы, дӕхи адӕмы, сӕ адӕмӕй дӕ ус адӕмы. Хуыцау бахизӕд ӕмӕ искуы Ирыстонӕй ӕз дӕр, ды дӕр ӕмӕ не ппӕт дӕр сӕвинаг фӕуӕм. Уымӕй ӕвзӕрдӕр, уымӕй, ну, куыд ӕй зӕгъ, уымӕй карздӕр ӕфхӕрд мах нӕ баййафдзыстӕм уӕд. Лигъдонӕй ӕнӕномдӕр ӕмӕ мӕгуырдӕр нӕй. Лигъдон у сӕрӕнбонты лгъыстаг. Барвӕндӕй, ну, ӕз Ирыстонӕй никуыдӕм ссӕуджынӕн. Ну, Ирыстон чи уарзӕм, йӕ чи мбары ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн сӕу кусын дӕр ӕмӕ улӕфын дӕр, уый никуы ссӕуджын. Фӕлӕ мах стӕм ирӕттӕ. Ӕз сӕвиттон дӕн ирон. Ӕмӕ мӕнӕ хирын мӕнӕн сыноми хуымӕтӕджы, афтӕ куы сисӕм хуымӕтӕджы, нӕ, уӕд ӕз дӕн ирон ӕгъдау ӕмӕ ирон фарны фӕрсы адӕймаг. Сыкъо ма хӕссун. Кӕдӕмфӕнды косой, уӕддӕр, уӕддӕр дӕ фӕрсдзысты, чи дӕ, кӕсӕй дӕ, мадам шы хорздзинад и. Мадам куы ницы хорздзинад уӕд мур дӕр ницы ахадыс кӕмфӕнды дӕр. Сӕгӕлун. Сӕгӕрон. Ирыстонӕй сыкъомо хӕссай, уӕд хъуамӕ мӕн фӕнды модӕимӕ ссарын. Ирыстон йӕ хӕхтӕй, йӕ суадӕттӕй, йӕ дӕттӕй рӕсугъд нӕу, Ирыстон йӕ адӕмӕй рӕсугъд у, йе гъдауӕй, мӕ йӕ националон традицитӕй. Мӕ уӕд хъуамӕ ме ма кӕнон, уӕд модӕмӕ дӕр мӕ искуы ӕндӕрон ссарӕм. Сыкъомо хӕссай, ӕндӕр ницы. Иунӕгӕй ӕз нӕ модӕмӕй ничи дӕн ӕмӕ ницы дӕн. Сӕ фӕнды куы хӕссон сыгъзӕрин тӕссоттӕ, уӕддӕр ӕз мур дӕр ницы дӕн мӕ ничи дӕн. Модӕм, мӕ ирон адӕм. Фӕсивӕдӕн мӕ тынг фӕнды кӕмдӕр сӕ форсмӕ дӕр балӕууон, мӕ бон суидӕр сын балӕггад кӕнон, мӕнӕ шы зонын, хи сын бацамонон кӕмдӕр. Нӕ фӕсивӕд махӕн сты тынг ӕвзыгъд алы хъуыддагмӕ дӕр. Ӕрмӕст афтӕ иучысыл зивӕггӕнаг сты. Мӕ хосы бон фӕстӕмӕ никуы ӕрыздӕхти. Ацыди, аивгъуыдта, сом ӕндӕр бонмӕ та уый дӕр ассӕуджын. Уӕлдӕр ма загътон, рӕстӕгӕй мӕнгарддӕр ӕмӕ ӕгъатырдӕр нӕй адӕймаджы сӕрды. Абон дӕ бон саразын суйы, уый соммӕ ма каргъӕв. Ма йӕ хӕсс, абонӕй сараз. Ӕмӕ дын сом абон кӕй сарӕзтай, уый ноджы фадат ратджын ӕндӕр хуыздӕр хъуыддаг саразынӕн. Стӕй та иннӕ бон дӕр афтӕ. Мӕ уӕд дӕ рӕстӕгӕй спайда кӕнджынӕ, ӕз фӕсивӕдмӕ дзурын. Ма йӕ хӕсс, абонӕй сараз. Абон дӕм сӕмбӕлы уый сахуыр кӕн. Мӕ дын хӕв сахуыр срайсай чиныгӕй, уый дын сом ӕндӕр, ӕндӕр хъуыддаг аразын кӕн, ӕмӕ та йӕ сом дӕр хъус аразай. Иннӕ бон мӕ афтӕмӕй дӕ рӕстӕгӕй спайда кӕнджынӕ, ӕмӕ фӕсмонгонд никуы уыдзынӕ. Абон дӕ бон саразын уый куы хӕссой соммӕ кӕнӕ иннӕ бонмӕ, уӕд уый сӕфты хъуыддаг, уымӕн ис рӕсугъд. Мӕ ӕз фӕкӕсын хаттӕй-хатт не взыгъд фӕсивӕдмӕ, мӕ сӕ бон бирӕ у. Фӕлӕ афтӕ фӕхъуыды кӕнын, мӕ фӕззоныс, халӕ сомӕй сараздзынӕн. Кӕнӕ иннӕ бон, кӕдӕм мын ивӕрзы бон нӕ кӕны. Мӕ бонтӕй та иу дӕр аппаринаг нӕу, абонӕй сараз, мӕ спайда кӕн мӕ сом, дӕуӕй лӕгдӕр нӕй. Цы дӕ фӕнды, уый равзар ӕмӕ йӕм ӕрвылбон дӕр ссу ӕрвылсахат дӕр, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ссӕуджынӕ йӕ иуыл бӕрзӕндтӕм. Мӕ мӕ фӕнды нӕ фӕсивӕдӕн. Сӕрды ӕртӕ хъуыддагӕй ноджы фылдӕр хъуыддӕгтӕ и, фӕлӕ ӕртӕ сӕйраг хъуыддаги мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ сты. Мӕнӕ сӕ фарста мӕм радтай, адӕмы хорзӕхтӕм дӕ хъӕуы ӕви бирӕ хца, ӕви карьерӕ. Цы зӕххыл райгуырдтӕ ӕмӕ содӕмӕй дӕ хӕдоны дӕ зӕрдӕ макуы сив. Цыфӕнды уавӕр куы уа, ӕндыгъд уавӕр уа, мӕгуыр рӕстӕг уа, ӕндӕргъуызон хӕццӕ дуг уа, уӕддӕр дадӕмыл дӕ зӕрдӕ макуы сив, мӕ дӕ райгуырӕн зӕххыл. Уый у фыццаг. Уымӕ мӕ Къоста афтӕ зыдта, зал кӕйдӕр уарзын, мӕгуырӕй, хъӕзныгмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл фылдӕр уарзын мӕ райгуырӕн хъӕу, мӕ мӕ раттӕг адӕмы. Ну, уыдонӕй кӕмӕй дӕ, уыдон дӕ зӕрдӕ макуы сив. Мӕ лӕггад кӕн удуӕлдай кӕд дӕ бон уӕд. Дыккаг хъуыддагыл ӕз нымайын, алы адӕймаг дӕр лӕппуйӕ чызгӕй хъуамӕ скӕной бинонтӕ. Бинонтӕй зынаргъдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр ницы, уымӕн ме хсӕнад дӕр хӕдонӕй рӕзы. Бинонтӕ куы уа, уӕд дын ис сӕрдмӕ кӕсын ӕндӕргъуызон цӕстӕй, розмӕ ссӕуын, сывӕллон хъомыл кӕнын, фадат аразын нӕ кӕстӕртӕн, мӕ уыдонӕн фӕндаг амонын. Уый нӕмӕнгӕй хъӕуы, цӕмӕй нӕ чысыл наци ноджы рӕсугъддӕр кӕна ӕмӕ фылдӕрдӕр кӕна. Ӕмӕ ӕртыккаг, кӕимӕ сӕрыс, ӕрвылбон дӕр кӕимӕ дӕ, уыдонимӕ хӕларӕй сӕрын, ӕмбал ӕмгаримӕ. Нӕ ӕмбал не мгарӕй махӕн нӕй гӕнӕн. Науӕд хъуамӕ иу чысыл юмор дӕр уа, цӕмӕй дын чысыл ӕнцондӕр уа де мгӕрттимӕ сӕр. Вот ӕвзӕртӕ хъуыддаг ӕз нымайын сӕйраг.